Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Edukasyo'y mahalaga, kinabukas ay sinisiguro. Lion of Indo, laging naririyan para sa'yo, maasahan, tapat na magsaserbisyo, sama-sama tayo sa pag-asenso. Sana all Findo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan all Findo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pag-angat ng bayan. Sa Legazpi siya ang sandigan, pag-asa't pagbabago ang kanyang handog sa bayan. Serbisyong totoo, walang kapantay, all Findo ang sagot sa kinabukasan. Sunay Findo.
walang ibang hihigit pa rito. Ryan Olfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pagangat ng bayan. Sana Olfindo, ikaw ang aming kailangan. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga, Chairman Jodelyn Calio, Dr. Solyander, kay Ma'am Nilda Chavez, Ma'am Joy Casqueo, Ma'am Jocelyn Antipuesto, mga atab po na nakatutok tulo sa programa. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pong aldaw kita nin Martes. Tama, Tuesday na po. Petsa 6 na kita kang bulan na Mayo taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita.
Mag-urerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apoy rayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo, sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 6, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang pirming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuya mga sadiri, tawar man kibang maingat kan sadiri, kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po nakakaaram kaya. Ilong pagkamo nasiring sa banwi nadaining paon. Thank you, Lord. Kalawang Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuyango niyan. dahil makapu I-guide mo po kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sin maging sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxey, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila tuon, ni SM Sir Tony Kiliste. Kasabay dyan tabi ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurog takan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Net TV. Ohayo gozaimasu. Sabi ni Madam Maylin. Ingat po. Sige, salamat. Happy Fiesta po sa mga taga Barangay Jaro, Malinaw, Albay. Fiesta pa lang dyan. Di alam na. Alam na dis. Paano nga yakin ni di pwede nga magpadara ki alak sa mga kandidato? Pwede. Dahil lang nindo paglagan kang apod ka ni sticker nindo. Baka tabi makudakan niyan, reklamo ka mo. Yo, dahil lang nindo paglagan ki sticker. Ay man pwedeng di ka mo magtaw dyan, tabata may eleksyon na. Bako, pag nagagad sa indo sa mga taga Barangay Jaro, dahil man pwedeng din indo tawan. Dahil man indo pwedeng rasonan ay bawal tabi magtotama eleksyon. Pag-araw ka ng rason mo rimati ka dyan.
Yo. Batang importantihon ining mga last hour. Pag nakulugan nindo ang sa indong mga botante, tapos kamo dyan. Maski gura no pa sa mga itinabang nindo kan mga nakaaging aldaw, nakaaging bulan, nakaaging taon. Pag sa last hour, nakulugan nindo sa botante, ribati ka mo. Lalo na pag day nakalista. Ay, Diyos ko. Tapos ngaya hinali sa lista. Daramay-damay na. Pati ngayang partido mong dahil may lamang ngayon burutuan. Iyan tabi ang realidad. Kumusta Martes na po? Arog kayo ni sa Saron Simana next week mga tugang. Pag Martes may nagpapaputok ng kikwitis. May nagpapasalamat na. Tapos ng eleksyon. May gana na. Saron Simana yan. Iniyan mga importantiho na simana. Mga kandidato. Dahil ka mo magparapakuripot. Dapat mo niya na mga simana, bako na kamong kuripot. Kung kuripot ka mo, ay nako. Kailangan ka mo kayong buburutuhan. Ini ang pinaka-importantiho na sa mga last hour, last minute, last day. Dapat karatista na kamongon niya. Takong bako ka mo karatista, maski pa grabe na sutinabang nindo kan mga nakaaging taon, nakaaging bulan, nakaaging aldaw, sa last hour tabi John Board. Pag last hour din nindo pinagbigyan. Tapos ang boxing. Bako, arog kaya ng tao. Dahil naman na nag-iisip ngaya kanginat ngaya sa mga tinarabang inda. Dahil man tinawan na last hour. Tapos ka dyan. Yo! Sa mga makikipiesta dyan sa barangay Jaro, mabaralyo ka mo sa salog. Yan naman tumuro taraalab ka mo. Pag tumuro taraalab ka mo, mabalyo ka mo sa salog bata, grabe suran ka subanggi, di masulog ang salog dyan, masulog ta, nagparauran ka subanggi. Pag nabaliko ka mo, nadalinas ka mo sa gabo, natumba ka mo, rimati ka mo. Kaya lablab pa mo. Di ka mo abutan ki burutuhan. No. Bati mapista sa Moya next week. Tapos ng eleksyon, maboto ako, makipista ka sa mo. Makipista na sa mo. Maboto ako, pagka-pista na sa mo. Pista man hanggang sa labnig, adi, 14-15. Tapos ng pista. Tapos ng pista. Tapos ng eleksyon. Pag pista dyan sa barangay Labnig, 14-15, tapos na kayan tabi ang eleksyon. Pwedeng sumaga na dyan, mahanda yang kituda-tuda. Pero ako tabi chairman, di ako makikipista. Katangaya, kasuring ka man nakipista. Pero pwede ako magpasyaron. Ma'am Jim Cam, good morning Sir Willie Nobora. Di ako nakikipista pero pwede ako magpasyaron. Lalo na pag igwaki mga rolit chiplan, buko sala, diyan sana. Tapos mani baga na pudkan. Pidol si bagang mani, tapos dulsim pili. Yun na sa ko. Ka mo magpadara sa kuya, magpasyaron ki mga kurukarde. Abo ko ka. Ibalik ko sa indo. Pwede sa kuya ibus, latik, arroyo,
binutong. Pero kung mga kurukarni punduin na nindo ako. Kaya ngaya para mapasyaron ka o. Namimili ka pa. Sabi ni Chairman, paka-election niya, mawawara ka mananggad ngaya. Mawawara ka. Garing ngaya pagka-election niya na malakaw-lakaw ka. Abo ko kaya mahiling sumagkakadaraog. Abo ko, makulugambot ko pag may nadadaog. Kaya malakaw-lakaw na sana ako. Mga pitcha trisi dahil nanindo ako mahiling. Yeah. Alas 7:19 sa tuyang Philippine Standard Time, anan sa tuyang mga riparong niya na Martes. Koy kasudma ginibot tabi so pagtesting kang mga automated counting machine, ATM, anong ATM, ACM dyan sa mga eskwelahan. So kasabay dyan so publiko na nagpartisipar, nagburoto-buto man nga sa gid. Pero duman sa sarong eskwelahan, ang pigpaboto duman kang teacher. So testing pa man sa nila, ni tabi manong Brong. Testing pa man sa nini. Ang pinaboto da duman kang teacher, duman sa sarong eskwelahan. So mga dayupot da kay madi. Kaya pagluwas kang resulta tamay 10 bagang pigpaboto. Pagluwas nga kang podkeni kang resulta, lamang ngayang anom. Lamang dang anom. Ay napahit pinaboto da kan mga teacher. So mga dayupot da kay madiko sumadiyong ko. Lamang ba nga si Madi mo? Anong da so lamang? Ay, linggo. Pakonsilo pa ni mga teacher. Sinda po ang maserbi bilang Board of Election Inspector. Lamang nga si Madi mo. Ano? Nangyari. Di so mga eskwelahan tabi mga tugang, saka so mga ACM, ready na po sa gigibuhon tabing national and local election sa sa Lunes. Ready na, naka-standby na po yan sa mga eskwelahan. Kaya puon kasubangi sa mga barangay tanod, mga autoridad ta, nakabantay na po sa mga eskwelahan. Yan na po dyan sinda, nagbabantayan na sa mga machine. Yung nga ni tabi Manong Brong, pinaburoto sa testing pa man sa nabaga kasudma, pinaburoto so bulos so puros kalyado ni Madi. Lamang ki ano, may buminaliktad na pa. Ay na solido. Ay napagyari. Oy, sabi digdi mga tugang mandatory drug testing asin na pagbawas sa maximum driving hours para po sa mga PUB drivers, ipapautob na tabi kang DOTR. Igwabaga ki mga bus na ning public utility bus, public utility vehicle, igwa ki mga driver dyan na solo sana.
lalo na ngaya haling Bicol to Manila. Sulusan ang driver, Isus Maria Josep, di perang oras ang dalagan kaya. Yan, na nagiging dahilan kang mga aksidente sa tinampo. Dahil ka kan mapirot na straight mo mag-drive. Yo. Ini so may mga nangyari bagang sunod-sunod ang aksidentihan na di. Grabe. Sunod-sunod tabi mga nangyayaring aksidente. So, presyo tabi kan mga produktong petrolyo, igwa ki-rollback mo niya na aldaw na Martes. Kaya lang katiting man sa nada, nga ni magsalapi. Shout out kay Kuya Wilson Buenaflor na Kalbuman. Nahiling mo na ini si Primo. Parehas nang gadnya ka mo, mag-Primo nang gadnya ka mo di. Ini si Chairman. Ay baling nga sabi man ni Primong Wilson, ay baling nga kalbo gwapo. Primo, maray na pagka-aga na dyan sa mga taga-barangay Malulos. Gari si Primo, magkikipista naman ini dyan sa mga kaparyintisan mi dyan sa Jaro. Dakol kami dyan nagkaparyinti sa Jaro. Kaya pag ako naman na nagkandidato chairman, rimate. Nakulo na akong mga primo, prima. No. Diyan sa Malinaw. Problema kung burutuhan ako kaan. Ang Department of Agriculture mga tugang nagpaliwanag kung nata bako databi maputi. So bagas kang NFA na 20 pesos per kilo. Sa iman sa to mapabakal na maputi na 20 pesos ang kilo. Bako ngaya maputi. Ang 20 pesos na per kilong bugas. May paliwanag ang Department of Agriculture. Isa'y manabuwa-buwa sa tuya magpabakal kay maputi o na baga sa 20 pesos ang kilo. Aray pasuday na masiba. Ay pangaya suday masiba. 20 pesos man sana. Pati nga ni ayam habo magkakan. Napangyari tayo ni sa Pilipinas kung mahal. Ayan tabi mga tugang, mga kabayan sa tuyang mga reparohon ngunya na Martes. May mga sesyon pa ngunya na di. Ano daw kung nagsisesyon pa? So mga honorable, mga miyembros kang sanggunian. So iba, alimbawa nga niya, so iba sa ibong na partido, so iba sa ibong na partido. Gari nagreliudan ano? Siyempre, nakakurulugan na yan. Pag yan duman sa ibong na partido, siyempre. Sa ibong man na partido, pwedeng pag nagsisirisyon, gari nagreliudan, ano? Ano man nga ito? Dahil pamanchir man nakaabot digdi sa Luzon, ang 20 pesos na kilong iyang kambagas. Kaman pa sana sa Bisaya. Pwede na dahil sapna sa piyesta ang 20 pesos na kilong bagas na yan. Iyo ta ipaluwas kay Primong Wilson. Nganing tripuasan tulos ang bisita. Pero lilibak-libakon ka mo pag-arali kang bisita mo. Pangyari. Sige! Alas 7:27 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Maramon tatabi mo na magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ta. Nagpaparauran-uran. Ano daw ang kausa naman kay ni? Parayo naman su LPA. Ano daw naman kung natata nagpaparauran-uran? Ano? Sige ta. Konta daw tabi mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning Tabi. Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, May 6, 2025. So yung low pressure area po. Pag-asa. Shhh.
po dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong 455 kilometers ng north of Kalayaan, Palawan or dito sa may Pag-asa Island. Kung makikita natin dito sa satellite imagery po natin, palabas na rin po ito or nandito na po siya sa boundary ng mismong ating PAR at possible na nga rin po lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility mamayang umaga. Sa ngayon, wala na po itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Samantala, meron pa rin tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral dito sa buong bansa po natin. Ito rin po yung nagdadala sa atin ng mainit at malinsangan na panahon lalo na sa tanghali hanggang hapon at yung mga matataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Wala rin naman tayong binabantayan na susunod na possible na low pressure area or bagyo matapos po itong low pressure area po natin. Para naman sa ating magiging panahon ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin makakaranas tayo ng generally fair weather or maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na po sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 34 degrees Celsius, Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 27 to 37 degrees Celsius, Baguio, 18 to 26 degrees Celsius, Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius, at Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Eastern Visayas, Caraga at Davao Region, dulot ng easterlies, asahan natin makakaranas sila na maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Para naman dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon naman din ang ating aasahan pero asahan din po natin yung init lalo na po sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Kalayaan ay nasa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, Cebu at Tacloban, asahan natin ng 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index ngayong araw, inaasahan natin dito sa Metro Manila, 43 degrees Celsius. Kung makikita po natin, danger level po ito. Kagaya na rin po dito sa may Etxagi, Isabela na possible po na 45 degrees Celsius at ito po yung possible na pinakamataas nating maitala ngayong araw. So iba yung pag-iingat lang din po para sa ating mga kababayan dulot po ng init ng panahon. Magdala na rin po ng payong para sa pananggalang po sa init at lalo na rin po sa mga pag-ulan lalo na po sa hapon at sa gabi. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:31 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:14 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Okay daan sa tuyang panahon. Easterlies pala nito sa mga paguran-oran. Luwos kayo ni talagang piyesta dyan tabi Primong Wilson sa Jaro. Adaman niya kita ta baka lamang may ibos. Sir John De La Rosa, good morning. Kamusta tabi Sir John ang bakasyon? Akan mga paratokdo. Uninterrupted vacation. Paano man niya tao yan no? So mga teacher kasudma. Balik na naman sa eskwelahan ta ma-serve. Ma-serve po sa eleksyon.
kasudma so ibang mga teacher nagpaparaharalat kan so machine minabot mga alas 12 na. Kaya so ibang mga teacher nagkaharapunan na naman sa eskwelahan. Pero na-testing na ninda sa mga machine. Kasudma ano na naman sa mga teacher di madalion sa nan bakasyon tabi Sir June. Brigada eskwela na naman niya kami. Kailangan nga nakabakasyon sa mga teacher. Nakalakaw-lakaw kung sa 8 tao yan o may eleksyon. Manilin Chabiniya, good morning. Pa-shoutout na tabi ali sa Payahan. Yung mga taga-Payahan, good morning tabi sa inyo. Alas 7:33 na mga tugangan sa tuyang Philippine Standard Time. Ma'am Joy Cargulyo, good morning. Sabi ni Ma'am Joy, mapasiring kami sa istansya Tamaro Lumbud. Kain daw ang lumbud na. Bata gusto ko ta maglumbud. Dahil man si Ma'am Joy, ay ano naman tayo, tapos na naman lamang so Mayo. Dahil man pala. Sabi malumbud tapos makura kami kipako. Dahil man baga nangyari. Sige. Alas 7:34. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. Ang MBY Dormitory open for transient po sinda. Makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Along National Road sana po yan ha. Sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghanap tabi kidor, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Patapos na so klase sa college. Paharani kaya andyan sa Aquinas dati sa UST and Mariners. Ano? Kaya perming pulibok ang MBY Dormitory. Pasyar na sana ka. Muna po nido si Sir Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Kung igwapa di, maswerte ka mo. Yeah. Kay Madam Maylin, salamat po. Ingat. Siringman, mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse kang siyudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan iyan makukuha sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan tabi ka mo Primong Wilson magtaya sa Lotto ha. Bako sa Witing. Sa Witing may napapatalsik na opisyal. May pipalusad sa pwesto. Dahil sangkot sa Witing. Nailing na nindoan. May gusto ka sa kuya. Siyempre mga tugang ang programa ginidaraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sampang lang iyan kang Malinaw Catholic Cemetery. Kaya kung kaipuan mo tabi Ma'am Joy nin Iron Works, sliding door, sliding window, roll up door, kontakon lang nindo si Sir Rubin Cantillo sa sayang CP number sa 0912-295-6339. Yan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Thank you! Yan po mga tugang mga kabayanan sa tuya mga katuwang sa programa. Thank you. Sige po mga tugang, alas 7:37 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sa imong panambitan talagang matapat ka.
Dahil po mag-arali Balik lang po kita. Kalipas lang ining mga importante sa ng pagirumdom. Diyan tabi mga tugang sa banwaan kang malinaw. Liwat po nindong ibalik. Ang sa indong padabang alkalde. Si Shi Kapos Bilo. Ini ang tawong dahil mo mahilingan ki problema. Kung ano ang sa iyang karakter, iyan. Naturalo na tao. Mga taga Malinaw, numero 1 sa balota. Sa maabot na Mayo 12, may paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, Shi Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, Shi Peña Capus. Migit sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa Malinaw, Shi Peña Capus, ang kurahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arang sincero siya. Namamatay ang pagka-alkalde niya. Wow, Shi Peña Capus, suportahan ta siya. Marina sa lidera. Numero 1 tabi yan sa balota ha, si Mayor Shi Capos Bilo para po dyan sa mga taga Malinaw. Sabi ni Sir Albert, good morning tabi, pa-greet da tabi ki Happy Fiesta dyan po sa Barangay Jaro, Malinaw, Albay. Sige, gari gusto ko magdyan sa Barangay Jaro. Gari haloy natabi ako Primo Wilson dahil nakakadyan sa Barangay Jaro. Ang naabot ko sa naso, Palali Falls. Sa mga dyan sa Barangay day ko pa na libot-libot lamang. Gari gusto ko maglibot-libot, taba ka lamang sa 2020, pwede naman ako. Sige, uni pa, ining numero 2 tabi sa balota dyan sa Malinaw. Ibalik ta po si Municipal Councilor Bani Alcala. Si Bani Alcala. Importante yun ining ibalik ta dyan sa kursiyo sa Malinaw. Maray ini. Sige. Cons. Shh. Ano man ang pahit mo, Cons? Pahit na. Sa maabot na perlian, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na mga servis sa Lambang Malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Mi si Bani, Bani, Bani. Padaba mi si Bani, Bani, Bani. Taigwang paninindugan sa kung maaasahan. Daing iba, si Bani Alcala. Makatawong makamasa sa kung maaasahan. Numero 2 tabi yan sa balota ha, si Cons Bani Alcala. Happy Fiesta man po sa San Vicente Ferrer. Dap-dap Tiwi Albay. San Vicente ang dyan, ang patron. San Vicente Ferrer. Di ba ang San Vicente sa katapusan pa? Anong patron kang Jaro? San Vicente man? Sige. Piyesta man da dyan sa barangay Dap-dap Tiwi Albay, sabi ni Sir June. Okay, happy fiesta sa mga taga Dap-dap Tiwi Albay. Kuni patabi mga tugang numero 1 man sa balota ini. Para Vice Mayor dyan sa Tabaco. Ang satuyang gobernador. Pimirong babaeng gobernador kang probinsya ni Albay. Uni na. Sa banwaan sa kung madudulokan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga kababaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda ng bayan.
numero 1 tabi yan sa balota para vice alkalde sa Tabaco. Sabi ni Sir Jun, una ko nga Manny Mox ang number 2 sa balota. Alcala pala niya. Si Bani Alcala tabi ang numero 2 sa balota. Une ang importantihon sa mga taga Primer Distrito, ha? Para po sa bagong henerasyon, para po sa bagong Primer Distrito kang Albay, si Congressman Attorney Jel Bungalon. Numero 1 tabi ni sa balota. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Primer Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Bago naman sa Primer Distrito, para sa bagong pag-asa. Bago naman kita. Aloyo naman kita. Balonta naman sa bago na hubin pa. Huni pa, numero 2 tabi sa balota para gobernador kang probinsya ni Albay. Ang pagbabalik po kang champion. Champion po pagabot sa disaster preparedness, zero casualty. Mabalik na po sa probinsya ni Albay. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Suyang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Numero 2 tabi yan sa balota. Kay Gov Joey Sarte Salceda. Uni pa, para po sa Siyudad Mangkan Tabaco, ang coach ng bayan, numero 24, number 24 sa balota, si Coach Monel Calyos. Para sa Banwaan Kang Tabaco, Idol Coach Monel Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan. Si Monel Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang. Si Monel Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Monel Calyos. Yan si Coach Monel Calyos. Yan si Coach Monel Calyos. Ang tao makajos asin mahigos. Yan si Coach Monel Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Monel Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba ni ika, Coach Monel Calyos, astig ang talaga. Kaya padaba ni ika, Coach Monel Calyos, astig ang talaga. Pag may kalamidad pan G-I-O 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 Bitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirti niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong munggaw sa Kapitolyo ibukta. Iyong munggaw, Iyong munggaw, Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Balik na tabi kita mga tugang sa programa 48 minutos 48 minutes makalipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Siringman mga tugang ang oras ni andaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse kang syudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay, sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, makukuha man yan dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sige po, doro-diretso na po kita. Anong saya, diba? Ako man po girariyan sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Manyang pungal daw kita nin Martes, petsa 6 na kita kang Mayo, taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Kaya papigalata. Toro, diretso na kita! Serbisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tugang ta 49 minutos na lipas tabi ang alas 7 nin pagkaaga. Kay Manay Gina Malaguinho Cavite, good morning tabi. Sige, kasuod ma tabi Sir June, so pagtesting kan sa mga automated counting machine o kaya mga ACM, asin iba pang mga parapinelya na gagamiton po sa nagadang-adang na eleksyon sa Martes, Mayo 12, 2025. Kasudma, so pag final testing and sealing kaning so automated counting machines, asin so iba pang mga parapinalya digdi po sa buong Bicol region. So kasudma, may mga teacher na inabutan kihapon, ta so iba naghahalat pa databi kang machine, ta so iba may nag-arabot pa sa natabi mga after lunch na. Kaya so mga teacher medyo nagkaharapunan. So primerong oras ninda, aramay so mga teacher kasudma, Sir June. Sabi kang barkada kong teacher, alas 5 pa sa nangayap, dapat paduma na kami sa opisina kan Comelec. May mga kukuaon sigurong mga kaipuhan bago sinda maduman sa indang mga eskwelahan. Pag duman ninda sa eskwelahan, ito, nagpaparahalat pa sindakan sa mga machine, day pa databi pigdi-deliver. So iba man sana, pero so iba yaw na duman. So nagkonduktar sindaki final testing, may 10 na patesting na magbuto-buto sa gin. Siyempre, toro testing man ngaya, magturo testing kung tama so ibinuto, tama so nagluluwas, duman sa resibo, tapos kung gura no kapasil o kung gura no kakaskas, ining mga bagong machine databi ni, bago dahil ni tabi Sergio na machine, automatic. Ara mo Sir John, kaya baga ako, bilibon ako sa mga teacher ta. Arog ka ito, dahil maninda pigaasahan na abutan sinda kihapon, tahuna ninda, pagkaaga pa sa nayaw na sa mga machine.
So madali man sana so pag-testing tapos pag-seal kang so machine na ito. Problema so pag-abot so iba dahil pa nakakaabot so machine duman sa mga eskwelahan. Di dahil man nagbaralon sa mga teacher, automatic pasmado. Sara na yun dyan ang mga teacher. Adi, ako yan ang minasaludo ako sa mga teacher ta. Maski arog ka yan, tarog baga ka na dahil man ki wara man ki kantin, dahil man dyan kinagluto pag arog ka. Iyo, di sa insin na mabarakal ki pagkauninda kung halimbawa ararayo. Iyo, kung hararayo tabi so mga eskwelahan, maduman sana sa mga teacher tayo na nga yan, matesting ko ta na, kaya lang yan, pasmado. Sabi kang barkada ko, pasmado. Nagkababa sinda, mga maalasing ko na. Napasma. O yun man, Sister John. Pasma ako kayan, sudma, halo yun sa pag-sit up. O yun yan, yan ang mga na-encounter adi. So at least kung yan, na-set up na ito tabi, Sir John, ma-plug ka na sana, masaksak ka na sana adi. 7 to 4 kami kasudma, 7 a.m. to 4 p.m. Sabi ni Sir John. Di at least na-testing na nindo sa machine sa Lunes, okay na ito. Ang pag-set up baga kayan, masaksakan naman sana. Bako? Di sinet up na, kaya nga ni pigsilyuhan na, na-testing na. Pagka-testing, sinilyuhan, tapos siyempre hulbuton. Day man pwedeng day hulbuton. Tang machine bagang amping, sasaksak iyan. Ngunyan, pagkatapos kang pag-testing, tapos na silyuhan na, kay puwan mong hulbuton. Hinurulbot na. So mga machine ngunyan, nakaset up na yaw na dyan sa mga classroom. Iyo po. Yaw na dyan sa mga classroom. Kumusta man tabi, Sir John? So, accurate man, maurag man. Kaya lang, dahil man ka mo nag-testing na mag-transmit, hanggang sa naduman sa pagbilang kang baluta. Halimbawa, nagboto sa baluta, so, mga nagburoto, isasalang sa naduman, pagsalang, bibilangon na kaitong machine. Bako? Angon yan, so pag-transmit, dahil man nag-testing, so pag-transmit nga, halik nga duman sa presintong ito, pasiring nga sa municipal, dahil man nag-testing. So tig-testing sana sa machine, tan sabi, kan ko milik mga tugang na madali unsa na ang pag-transmit palan kay ni. Pwede sir ngaya pag matapos ngaya so eleksyon alas 7, alas 7 nin Banggi at ang eleksyon bagatabi mapuon sa Lunes, ulit-uliton tayo ni alas 5 nin aga, sundo alas 7 nin Banggi ang eleksyon. So primerong oras para po iyan duman sa mga senior citizen, PWD, tapos sa mga budos, mga pregnant women. Bako tabi sa budos na lalaki ha. So 5 to 7 a.m. first hour po iyan, para po iyan duman sa mga naunambitan ko, senior citizen, PWD, tapos mga budos. Pag alas 7 nin aga, sundo alas 7 nin Banggi, yan, mga regular na tabing mga botante. Pero, sudain na kapag boto na alas 5 hanggang alas 7 na PWD, senior citizen, na nagilamaw, pwede patabi sinda magboto pag alas 7, sundo alas 7 nin Banggi. Dahil nangangahulugan na dahil sinda nakaboto duman sa sindang oras, dahil na sinda papabotohon. Papabotohon man tabi giraray sinda. Nganing klarado kita ha. Dahil man po nag-transmit, testing lang. Iyo sabi kang Comelec. Tang sabi kang Comelec, pagkatapos ngaya kang pagburotuhan alas 7, madalion man sana sa kaninda ikakabit so apod kaya so pag-transmit sa kaninda iko-connect sa internet.
Pagkatapos nga halimbawa alas 7 na, tapos na suburutuhan, may pirang minuto man nga kung ano pa yan mga procedure dyan, isasaksak na sa internet, tapos sa kasinda matransmit. Madali unsa na da. Madali unsa na da tabi Sir John. Pira man sa nangayaong minuto na transmit na sa resulta per presinto. Diyan sa mga kuro classroom nindo. May manual counting, buda electronic counting. Accurate yung very good. Mas magayon. So at least so sa tuyang mga kababayan, nahiling ninda na daing problema. Siyempre, ang mareklamo naman dyan, siyempre, sudaog na taraman dinaya. Hanggang kaiyan. Sigurado na iyan sa mga nagkadaraog. Sigurado, ang rason kaiyan dinaya ngaya kami. Yan mangyari kaya. No? Kaya magayon, so resulta kang pagtesting, matrayumpo, and ngunyan, mga tugang, pati sa mga classroom, nakaredy naman, sabi kang Department of Education, sa mga classroom nakaredy naman, sa mga tukawan, naka-arrange na, sa gagamiton na classroom, dahil man pwedeng magkurupyahan so maburuto, may durdistansya man, dahil pwedeng magkurupyahan. Igwa man cancer yun na, pag maburuto, kurupyahan pa, gari ba ka sumay exam? Gari ba ka sumay exam na mga estudyante? Ang gigibo kami kito pag may exam kami kito, pipasuruay-suway. Medyo i-durdistansya sa kaklase ta. Siyempre, ako ka ito, dahil man pati ako pero nagpaparaadal, pigpapara sirip ko sa naso, answer kang kaklase ko. Pwede man na sa eleksyon, nasiripong ko so, tigbubuto naman sa iyo, yung man ang ibuto ko. Ang problema kang arog kayang, pati sa pangaran mo, nakopya mo, natapos kita dyan. So, medyo may distansya man, tapos may pantaklo baga sa balota, ma-shade man sa nakita, dahil man po kita masurat kang ibubuto ta, manos-nos sa nakita, so, ano duman, igwa duman na pignunus-nusan, yusan na itabi ito. Dahil man kita masurat kang pangaran kan mga kandidato, nunus-nusan ta sa naduman. Aning mas madali. Pero mas magayon kung bago ka mo magboto, may tigtandaan na ka mo kung arin ang nunus-nusan nindo. Kung ani dahil na kung magparahanap-hanap, lalo na duman sa party list, sa likod kang baluta, dakulon baga ito. Pagabot sa senador, dakulon man ang senador. Di ang kay punta sa senador tabi 12 senador tabi ang sa tuyang ibubuto, dahil balik kumulang, dahil sa na magsubra. Kapag sumubra, invalid po. Halimbawa, 12 ang kaipuhan ta sa senador, ibinuto mo 5 sana, counted iyan, duman sa 5. 12 ang kaipuhan tang senador, nagboto ka kay 13, invalid po yan. Dahil po yung bibilangon kang machine. Kaya kung pera sa naso kaipuhan, alimbawa sa tuya, board member tulo, sa first and second district, tigturulo. Sa dyan sa third district palan, 4 na board member ang iboboto nindo. Kaya kung kita sa first district tapos second district, tigturulo sa ng board member. Dahil bali 2, dahil bali saro, dahil sa mag-apat. Sa mayor man, saro sana. Sa vice mayor, saro sana. Pag ninusnusan mo parehas, dahil invalid pa ang boto. Sa mga councilor, ang syudad, 10 tabi. Ang syudad. Ang Legazpi, Ligao, and Tabaco, 10 po ang pipiliin nitong city councilor. Dahil pwedeng mag-siyam, pwedeng mag-8, pwedeng magsaro, dahil sana magsubra sa 10. Kapag suminubra sa 10, dahil tabi yan. Not counted po yan. Sa mga munisipyo, 8.
Tama, 8 municipal councilor. O, day bali magpito, day bali mag-anom, day bali mag-5, pwede po yan. Day isa na magsubra tabi sa 8, tapag suminubra sa 8 ang binoto nindo, maski sa duman, invalid po yan. Yan. Oh. Igwa databi pero may darang kodigo baka damasala. Tama. Pwede yan na may kodigo siya. Pwede yan. Siyempre, lalo na so medyo mga maluya magpodkaan. May mga tugang baga kaya kitang maluya magbasa. May kodigo na sinda. Maluya magsurat. Igwa tabi kay mga arog kaya. O kaya pwede yan. May dara na sindang kodigo sa pagboto ninda. Pero dahil tabi pwede ki may magkudak-kudak dyan. Madiskwido ka mo dyan. Yan may nag-attender man kaya kita kan sa briefing. Lalo na sa muya sa media kung saan sana kami pwede. Kung saan sana kung ano sana dapat minggibuhon. Tanganing dahil man kami matalang. Tabaka madagitan kami kan mga Board of Election Inspector. Sila Madam, sila Sir. Yaon dyan. So, aramaninda kung hain so mga taga-media. And ang sabi nga ni sa muya ni Regional Director kang COMELEC na si Attorney Balisa na siguro may briefing naman sinda sa mga teacher na day ka mo maapodkaan, day ka mo mataha, day ka mo matakot, naigwaki mga taga-media. Tayang mga taga-media, pasalamat nga ni ngaya ka mo, may mga taga-media na nag-o-observe sa mga pagboto, mga kaapil nindo ngaya yan. Taminsan kaya, may mga ibabagatabi Sergio na mga teacher na natataha sa may taga-media, isungitan kan mga teacher. Wara ngaya ka mo digdi. Wara ngaya ka mo digdi. May mga teacher na arog ka nagari allergy honsinda sa mga taga-media. Lalo na sa taga-medyang pasad-pasad na. Iyo. Ikaw nga arog ka, pero kasabay nanduman sa mga training na pinagkonduktar kang COMELEC, duman sa mga teacher. Aram na ninda konsen sa mga taga-media, and pasalamat nga ni ngaya ka mo, tamay taga-medyang nagko-cover dyan sa classroom nindo. Yan. So iba kaya na teacher, medyo natataha sinda pag igwatabi ki taga-media na yaon po dyan sa indang mga classroom. Serbisyo asin reparo. Alas 8:06 na tabi mga tuga nga sa tuyang Philippine Standard Time. Sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan,
ilikay mo kami, ansamong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa banwaan sa pong madudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda ng bayan. Sa maabot ng Mayo 12, na ipaglingwan para alkalde ang Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa Baloca, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Mitid sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang kurahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arang sincero siya. Namamate ang pagka-alkalde niya. Oh, si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina sa lideran. Sa maabot ng perdiyan, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na mga servis. Padaba mi si Bani,
bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yang namatean, dinara mong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulukan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang taong makajos asin mahigos, yan si Coach Munil Calyos. G-I-O, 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 G-I-O. Bibitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirti niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong munggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong munggaw. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:16. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindan. Siringman, ang oras na yan, dara po sa tuya ni Governor Ate Glen Daong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Bursik ang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. And dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarian sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Martes. Petsa 6 kang Mayo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang. May report kita dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Sa katabi Sir Tony sa video malaw. Sa video na lang. Sige mga tugang, nasa linya na si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo. Please come in. Sir Ton? Yes, coming sa Mox. Good morning. Aha, good morning. Dumana sana sa ang audio mo, dumana lang ang audio mo sa cellphone. Mas maklarado duman sa audio, at least may video ka. So audio, diyan na lang sa cellphone para mas klarado. Ayo. Sige, mali. Diyan na lang sa cellphone ang audio para mas klarado tabi. May makakasabay kita. Ang si Chip yan kang baka kay MPS. Okay, sige. Konta linya ni Sir Tony muna sa cellphone. Okay, sige. Sir Tony, good morning. Yes, coming Sir Mox. Good morning, Gilatay. Asin just marahing na pagkaaga sa tuyong mga parantabay. Tama ka dyan, live kita digdi.
hali dito sa opisina kan mahigos sa sin matinabang na pamayokan na Bakakay Municipal Police Station. Kaya ni nang isihon ta sabi Sir Mox, ining mga pinagigibon nilang lockdown lalo na ganyan, anom na sa dangal daw, antik tabi mag-abot ang perilian. Amamon pa tabi sa sentang mga sharing man sa sentang mga paghahanda digdi sa naon ng bita ng hipatura, ngunit na pagkaaga. Sige. Oo, sa ganyan tabi sulat, ipasa ko ng tabi informasyon din niya kay Police Major Edwin Apon kan Bakakay Municipal Police Station. Good morning, Tabi, sir. Good morning po sa bilog na isa po kan Bicol Net TV. Kala po sa Indo, Sir Manny Mox and Sir Tony. Maray na aga po sa Indo. Sige po, ano po ang satuyang mga pig kakaabalahan ngunyan kang Bakakay Municipal Police Station, Tabi, COP? Sir, as para si PNP concern, yan po dyan ang dahil po sa mga directives ng satuyang CPNP, dahil sa pagmamalasakit po nila, itong CPNP na si Police General Romel Francisco Martin, along na po sa gabay kan sa muyang Provincial Director na si Police Brigadier Andre Torres Dizon. Yan po mga pinuno ta sa kapulisan na may pagmalasakit sa tuyang banwaan. Of course po, lalong-lalo naman po sa muyang Provincial Director na si Police Colonel Julius Cubos Anunido. Siya po ang may gusto na Provincial Director. Yaw po siya sa muya para magkabay. Hindi po nauwaraan sa tuyang director na dahil ito po sa perminyaon sa nawala ang nawala ang audio ta. Okay, sige. I-double Hello po, good morning ulit po, Sir Manny Mox. Sige lang, go ahead, Tabi, sir. Go ahead, Tabi, COP. Padagos mo na lang, Tabi. Sa unyang po, pero na lang po, hindi na hindi po sa national and national election and bar election. Papalapit na po, kaya ang buong kapulisan po kan Bakakay Municipal Police Station, naka-ready na po kami kan sa mga dapat gibon. Paano na po sa yan, deployed na po sa mga personnel sa kanya-kanyang voting centers. Yan na po sila dumaan para ma-secure na po itong mga nainot na mga deliveries ng mga paraphernalia kung nagagamitin sa election. Yan na po sa mga voting center, kaya yan na po dumaan sa mga kapulisan nito. COP, may dinagdag lamang na tropa dyan sa imong area, ang satuyang komandansya? Sa kunyang po, Sir, igwala kita nag-abot ng mga augmentation, lalo na ini haligi sa Provincial Mobile Force Company. Igwala kitang pinagdabibingan niya na nakadeploy naman po sindangon yan. Asin po, so mga counterparts sa Philippine Army, igwala po silang personnel na dyan only sa area kan Bakakay, kung saan kinagantangan duman sa big priority itong mga barangay sa isla. Yan po tinda duman sa yan. Apo. Aram ko, Dordakula ang sa imong area dyan sa Bakakay, may isla, igwa pa kirara yung barangay. So, kay puan talaga dagdag na pwersa ang satuyang mga kapulisan dyan sa imong area, Tabi, COP. Yes po, ang Bakakay po naman is nasa green category kita kung saan peaceful po digdi sa muya. Sa mga Dakihan po sa mga nakaaging election digdi na matrangkilo man po. Apo, sige. Ngunya na mga aldaw na ni Tabi, COP, may igwa kita na-record lamang o kaya may mga reklamo nang nakabot sa Indo, may kinaraman sa boat buying dyan sa area mo, Tabi? Sa unang po, wala po kita na-receive na report, manood po din sa boat buying and selling.
So, padagos kong pumilari ang pag-cooperate me sa mga, lalo na sa mga barangay council na magtarabangan po kita para matangkilo po ini ang maabot na eleksyon. Apo. Sige tabi COP, pangapudan mo po sa mga taga Bakakay ngani pong maging matrangkilo ang sa tuyang gigibuho na eleksyon sa maabot tabing simana. Yes po, pangapunan ko po sa mga namutang kong kababayan dito sa Bakakay Albay, lalo na po sa mga aspiring candidate ka na gibuhon ta po ang sa itong makakaya para magtarabangan po kita. So, padagos na po itong katrangkiluhan sa Bakakay. So, sa mga dating mga initiative na pigibuta ka ito during election, iwan po ginara ang i-adapta sa hunyan para maayos po yung eleksyon sa hunyan din sa Bakakay. Okay. Sige tabi COP, salamat and good luck sa Indo. Ingat po kamo dyan sa Indong area of responsibility. Sige po, Sir Manimok, and good morning. Okay. Sir Tony. So yan tabi Sir Mok sa mga pagkilipagulay. So bali nasa green category lang ang Bakakay natin tuwari nga ni, sabi na nga ni, as kasangon yan, wala man kinamomonitor, wala man kina-erase. So sabi Sir Mok sa Pinapidokan na pwede kinaikiniktar sa election 2025. Mga mabuot magatabi Sir Tony ang mga taga Bakakay. Roger to that. Mga mabuot, mga magadayon, at yung mga ganito na lang yan din. Kaya sabi ko lang mga sinting na interview tayo dito sa hipatulang ini, mga masultihan nila, bako masyadong magandang baluan ini. Yan to saan ko tabi, Sir Mo, ito kita dito tabi ito saan, so sa tuyang dito, polling precinct, dito baluan sa Bakakay. Tabi 40 polling precinct sige sa Bakakay. 40. Oo. Akol talaga. Mawin ka pa lang tabi Sir Mo. Ang polling precinct today. So medyo iyong nanganin na sinda igwaman ki dugang na personahes na ipinagpadala sa inyo tabi Sir Mo na magiging katuwang nila sa Aldao Canterilian. So sige man giraray so sa indang Comelec checkpoint. Siyempre. Roger to that. Naibig taman kan mga nakaaging Aldao, sundo sa ngunyan, yaon man sinda, Aldao banggi nagsasagibo ng Comelec checkpoint. Kaya nang maibitaran ng naruman ng mga insidente ng karahasan, hindi sa naunang bita na banwaan. Oo, katuwang naman dyan indang ngunyan, pon kasuod katuwang na ninda sa mga barangay tanod, saro yan sa mga katuwang ninda sa pagbantay dyan sa mga eskwelahan. Lalo na nayaon na dyan sa mga machine. Roger to that. And sabi ko na nga 24 hours nilang nakabantay ang sindang mga personalis naman sa mga polling precinct kung sa inyo raon na sa mga voting para sa Rumalya masiguro man tabi Sir Mox na dahil ini mapapakiaraman kan mga may mararaot na kaisipan. Okay, sige. So yan tabi Sir Mox, mga tagang pang-impormasyon, halip din sa pinyong lokasyon with Police Major Edwin Apun, kan Bakakay Municipal Police Station, Tony Kinispe, kasalog ng Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Sir Tony. Kasabay niya to si COP Major Apun dyan sa Bakakay Municipal Police Station. Sige, good luck tabi. Ingat po kamo mga sir. Sa luba pon pakasud matabi Sir Max Beron. Makukundi si apod kayan naka-standby na sa mga eskwelahan, so sa tong mga kapulisan, so mga tanod, tayaw na dyan so mga machine, nagagamiton po sa Lunes. Si nag-ihiling da si Max ni Major League Baseball. Kawa talaga ni Sir Max Beron. Baseball, soccer. Dahil man si Sir Max sa basketball, depende sa height niya.
Di yan tabi mga tugang ha, ining mga sumurunod na aldaw, importante ho na po ini sa mga kandidato na dapat humilde, bakong kuripot. Baka tabi sumagayon nindong imahin na kan mga nakaaging taon, bulan, mawara sana sa last hour. Ayaw, yan ang importantihon ngunyan, ining mga last hour nang ini. So, dapat ayusin nyo. Dahil na kamo makiiwal. Pag nakiiwal kamo, baka mabawasan kamo kibutanti. Dapat permisan ng nakasmile. Maski ururagan na kamo. Dit na sana ang panahon. Dit na sana ang panahon. Pag nanggaranan na kamo, ibalik na nindo sa dating ugali nindo. Pero ngunyan, day mo na ha, day mo na. Dapat ulok-ulok sa nanpahit. Mabuot nga sagin. Pag suminungit ka ngunyan, baka mabawasan katabi ki mga butandi. Dapat ano ka sana mabuot. Saka na pag next week, pag nanggana na, ibalik mo na ang dati mong ugali. Yun na yan. Gana na. Kung manggana. Yeah. Sige po mga tugang, alas 8:30 na. Sigita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong aldaw kita nin Martes. Ano? Petsa 6 kang Mayo, taon 2025. Piyesta dyan sa Barangay Labnig, Barangay Jaro. Dyan sa Banwaan kang Malinaw Albay. Happy Piyesta po sa mga taga Jaro. Sa ngaran ni Sir Tony dyan sa Lawas, kay Riba Sisiopik ang Bakakay. Sa ngaran ni GM Maestro nila doon. Sa ngaran man po, kan sa tuyang mga katuwang sa programa yaon dyan si Madam Maylin. Perming yaon si Madam Maylin, kang MBY Dormitory. Kay Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay. Si Sir Unan, naghabol numero 4 sa baluta. Tama ba? Si Cons Camo dyan sa TV. Good morning. Sa pangaran man niyan ni City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. And mga tugang sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Antabay po kamo at yan sa programa alas 10 alas 11. So tama sana sa 107.7 radyo natin Tabak. Adios amigos. Domo arigato, iringat po kita, bye-bye. Saga naman, hindi po sa programa Serbisyo Asinripan. Bye-bye, ingat po kita. Serbisyo Asinriparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik
kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicol Net TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala.